Tua kik ni le lungdam ei. Pa Thawn cih dan le kei zong tha ngah mahmah ing. Hi na, hih bang mate, dahna hun ah kiuap thei a mate, Zomi mai vai mahmah sa ing ei. Innkuan sungah kei pen Sia Kham Khual, tua ciangin ah Valpui cih dan mate, Mungno cih dan, pasal lam pan maw, innkuan nai vai deuh ah standard khat om ahi ve. Ken pen zi nei masa pen in ah kuang sawp khawng pen pongman hi lele ngei na maw. Hi na, tua ciang a, Cingnute hong kiteng un ah, West lamah Valpui a pasal tawh hong kiten uh ciang a, kuang sawp bek tawh kinghah nawn lo e. Amau inn khawng hong phiat ziahziah un ah, ko pen val pian kai ve ua. Hi na, Sia Khual hong pai leuleu in ah, aman pen inn khawng hong zut dakdak thei e maw. Hi na, tua bek tham lo a, a zi pen a nasepna lansawng va puak hi ve aw. Cih dan a, a standard pen hong sangtosak un ah, hih mun ah sermon vai khawng zong e, pawlpi ah pen standard hong sang toto pian in ah, kiging mel lo a din ding khawng pen ana huai peuhmah ta e. Greek pau a tua ci cih mah, Hebrew pau a tua dan cih mah, khat le nih hong om kei leh pen kim lo hi mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho pen i thuk sut ciang a pen a source language cih maw, Mikangte in ah a pau geh, a kigelhna a bulpi pen i va kan kei leh pen ei paute khawng maw, i na na thuk lo lo hi ei. Um lo nai vua le. Um lo pian in ah. Um lo. Na up kei uh le zong, na na um un la maw, hi takpi hi ei. Translation bang bawl leng e. Mangpau word khat pen ei pau a sentence khat khawng ah i leh kul mawk e. Cih dan e maw, mi pau pen na na cik mahmah in ah, ei a zong bel a cik khenkhat om in ah, Mangpau ah i leh theih loh lian maw te, lenglong pheiphai cih te pawl maw, bel om e maw, pau a advantage tuamtuam om in ah. Tuni in ah, i kikup khop ding a kong teel thulu dingin ah haksatna a thuak siam, a thuak zo nuntakna cih. Korin nihna lian 1 a neu 1 pan 4na sung en in ah mate, Pasian thu sut khawm leng ut hang. Tu laitakin ah pawlpi ah pen Second Corinthians, Korin nihna pen Bible study ka pai laitak uh hi in ah, tua mah zong pen hun zang peuhpeuh in ka zat uh ahih ciang a, kei a pen hih ka deih teelna pen tua zong hong kituak toto mate ko, Bible study pen hi in ah. Tuni hun zat pen bel, Nu Cing Khek ahi zongin ah a deih teel ding hi leh pen tuni hun zatna pen bel teel masa ding a um khol lo e, kei bang. Kei zong hen thugenna gen ding a pen ka teel masak hi khol lo e. Lawp ngakngak khol lo mate, mipi mai khawng a din ding pen. Ahi hangin ah, ut le ut loh cih lampang hi lo zong a kisapna ah pen i din theih ding zong manpha hi cih khat mate. I tha hong pia nuam ing ei. In ah, mi khat in ah, i U Ham khat kiangah pen, i sih hun pen a hun lian mate, perfect age to go to heaven bang hi ding hiam ci a dot ciangin ah tua pa in ah pen maw, tu laitak a ka kum banah kum khat behlap dingin tua pen perfect age hi den hi ci a. Hi in ah sih hun cih pen, Nu Cing Khek tawh zong nung tengin a kikum uh. Sih hun, hun ta kici theih lo e mate. Naungek khat zong pen hi leh, kum cing lo khat zong pen, kum khat behlap ding tua pen, kum khat, kum khat, kum khat hi den kei e. Tua ahih ciangin ah sih hun pen upa lua ta cih pen, ahih kei leh naupang lua cih pen om thei lo hi. Naupang thum thu kikum un ah, khat i a pa pen siavuan hi in ah, khat i a pa pen MP hi in ah, khat i a pa pen i nektawm zong khat hi in ah, kikum un ah, nektawm zong pa in ah pen a gal ah a tate holimna pen ngaingai ahi ve. A holim uh pen bang hiam cih leh, siavuan i tapapa in ah pen, hei, ko in ah maw, i milian pipite, siavuante hong pai hun ah maw, an khawng ko ne khawm in ah, hun zang khawm in ah, nuam thei lua hi ven, amau letsong takpipi hong pua uh ci a. Cih leh MP pa tapa pan zong pen, ko zong tua ci, governor te khawng, prime minister te khawng hong hawh in maw, ko pen innkuan khat bang a om e, i nuam lua hi ven, nekte bang lim lua ci in ah. Tua cih tak ciang a, tua nektawm zong pa in ah pen ka tapa in bang a gen mawk tam ua cih pen lungngai e. A gen ding pen thei pha lo ahi ve. Gen ding nei kei sin ci maw ka tapa in ci a lunghimawh e. Tua naupang pa in ah, kei maw, ka pa'n Jesu nei ci. Jesu tawh kithuah den hi, Pasian tawh kithuah den ahi ve ka pa ci e maw. Tuni in ah, Pi Man thu hong gengen uh ciangin ah pen, tua dan, tua naupang pa mate a thumna pa dan a ka mitkha hong musak e. In manpha, nu manpha, pi manpha hihna mate, i hong dawksak mahmah hi. Dahna i cih pen mihing i pian, mihing a i pian nak le pen i ngeina, i tuah ding ngeingei khat ahih manin ah, a thutuam kei a i ngaihsut ding zong hi lo in ah. Johan a lian 1 a neu 35 na en leng pen Jesu a kap hi cih mu hi ve. Mikangte bangin, Mikangte source language ci le maw, "Sorry, Jesus wept," khawng ci mai thei maw. Amau kap leu pen sorry ci thapai mawk uh em maw. Kah pen sorry ding dan hi lo. Ei bang hi le pen kap lialia lel mate. Pa Thawn in bang kahpih dek liang a ci ve mate. Ci dan e. Hi na, kei bang zong hi sim e, ka mai-a te maw hong neh no pian le pen zui mawk, zui mawk kai ve kei zong maw. Ci dan hi na, ka zi in bel, na lungsim a hoih lua hi hong ci ven maw. Ken bel thei keng. Hi na, Jesu hi na, ama it mahmah a lawmpa tan ahih ciang a kap e. A khitui luanna, a khitui luang ahih ciang a, a khitui luanna pen i et ciangin ah pen, dah ding, i natna i dawksak ding pen, it's okay, okay hi, mate. I dawksak luat ding hi mah ei. Ahi hangin ah, dena, i hun ukpa, Lai Siangtho sim, lametna nei lote bangin i dah ding hi lo hi, ci-in ah, tha kipia nuam hi hang. A slide pen man kei deuh in ah, i Korin nihna a lian 1 a neu 1 pan 4 i sut ma in ah, a context bang hiam cih pen en leng uh ding. Tu laitak a Zomite buaipih pen bang hiam cih leh kuan tua la phuak cih in ah. A bulpi tei kei leng pen kinialnial theihna hi gige maw. Hi na, i Lai Siangtho zong pen a bulpi pen i kan ding pen thupi mahmah hi. Hih pen sawltak Paul i missionary paina hi ei maw. Hi na, Korin pawlpite tungah, Paul in ah lai a khak in ah, kum khat le lang bang, Korin pawlpi ah Paul om ahi ve. Hi na, Efesa, Korin pawlpi pen ama i phuhkhiat pawlpi hi na, i ta banga neih mate a khual mahmah khat ahi ve. Hi na, tua bek tham lo in ah, Korin pawlpi a nutsiat cianga pen mi amah a gensia, amah a deih lo, ama thu le la vai-a i zuau phuak mate. Hih pa pen sawltak taktak zong hi lopi, amah angsung bek a khual mipa hi lo maw ci-a, mite i gensiatna pen a man za e. A zak cianga pen om khong thei lo e. Lunghimawh e. Tua a lunghimawh cianga pen, tua laitakah pen amah hih a gelh lai, a gelh ma deuh ah pen amah Efesa tung khin ahi ve. Efesa a pana pen, Korin pawlpite buaina a zak cianga pen lunghimawh in ah Titu pen Korin ah sawl in ah, Titu kiang pana thu a zak lo cianga amah, ei, kei ka va pai kul ve ci-a a pai leh pen Macedonia ah maw, wah, a tungah Titu tawh va kituak un ah, Titu in ah, ei, i zak bang hi kei ei, lem uh ei, a cih cianga Macedonia pana pen, tua Korin pawlpite le, Akhaia gam sunga, tapidawte, a dinga lai a gelh pen tuni-a i i kikup ding thu hi. Inah, a Lai Siangtho ah lut leng i simkhawm dia. Sim ni maw? Pasian deihna hanga Jesu Khrist sawltak a suak keimah Paul le i sanggampa Timothy in Korin khua a om pawl, Pasian pawlpi le Akhaia gama om mi siangthote khempeuh kong hopih uh hi. I Pa Pasian le Topa Jesu Khrist kiang panin hehpihna le kilemna note tungah hong om ta hen. Eite Topa Jesu Khrist Pa hehpihna a neipa, kisapna khempeuh ah a hong huh, a hong hehnem Pasian in thupha ngah ta hen. Tua Pasian in kote a hong hehnepna mah tawh kote in zong haksatna a thuak midangte ka hehpih nep theih nadingun haksatna ka thuakna khempeuh ah amah in a hong hehnem hi. I simkhiat a Lai Siangtho i Topa Pasian in a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho Paul in ah hong gelh laitakin ah pen Paul i a thuakna ama history pen tomkhat gen nuam hangin, haksatna na thuak peuhmah e aman maw. Asia gam sungah pen bawlsiatna nasia takin na thuak in ah, satna, thongkiatna thuak, mihonte langpanna thuak. Mihonte langpan thuak pen nuam het lo de maw. Tun Kawl kumpi bang mihon teng khempeuh in a langpan i mawkin nuam het lo ding hi ei maw. Khat le nih hong langpan zong baih lo ven. Mihonte langpanna thuak, nasep gimna, zan ihmut theih lohna, gilkial dangtakna thuak e. Damlohna thuak. Mate, Jesu hangin ah dam zo ci-in ah amah sawltak ai ve, apostle, damlohna thuak hi maw. Den ciang gen ut hang ei. Thumvei bang a dam nading a ngen ai ve, kidamsak lo ai ve. Hi na, tembaw tuahsiatna zong thuak. Tua ciang thumvei tak maw. Tua ciangin ah, silh ding nei lo, khuavot thuak ai ve. A gen theih dan mate, tua dan a thuak, tua dan khempeuh pen haksa i sak mahmah thuak kimkhol lo ding a um kai ve. Paul in ah pen nak thuak mahmah hi. Hi na, i verse 3na, i a neu 3na le 4na, ai ve tunia i tomcik a i kikup ding a kong teel hi na, i keyword ding uh mate, i deihtel pen comfort ci hi na, hehpihna i ci dia, hehnepna mate, cih pen i keyword hi na, i kammal kong tuam teel liuliau pen comfort ci hi. Eite Topa Jesu Khrist Pa, hehpihna a neipa, hehpihna a neipa ci e. Hua, Pa na en leu cin Pa pen capital P e. Hi na, Sawmthang Pa, mate, Nu Cing Khek Pa. A pa hi na, tua ciang, Pa a cih ciang a pen, a khiatna in a pen, a source mate, a bulpi hi cihna ai ve. Hehnepna a bulpi pen Pasian hi ci a gen nopna hi. I thuaknate hong telsiampih, hong thuakpih, ina itna hong lak Pa ahihna hih munah hong lak hi. Hehnepna i cih ciangin ah, kipan ta dih ve, Greek pau a Paraklesis kici dah. I ci khawm dia. Sia Khual bel om kei ve na. Amah om leng cih khop bih lai ding ai ve. Ina, ci khawm dah ni aw. Lam siam lo khawng om lai ding hiang a maw. I, Paraklesis ci na. A khiatna pen, thapiakna, thahatsakna, maw, haksat hunin dawnzang khaina ci. Lakkhiatsakna i lo ai ve. Haksat lakkhiatsak ci lo. Ina, i hehnepna kipiak ciangin ah pen natna teng bei cihna hi lo. I natna, i haksatna pen Pasian ompihna, i haksatna Pasian ompihna ngahna cihna hi comfort pen. Ina, gentehna pakin ah Paul in ah pen a damlohna thu gen e. A damlohna thu genin, i Pasian kiangah pen hong damsak ta peuh aw, Topa aw, ci-a thumvei ngen in ah kidamsak lo e. Tua Lai Siangtho na sim leu cin hong sim kei ning in ah, kei thugen kawmkawm na na sim leu cin maw. Ka pumpi sungah ling khat ci e. Pumpi sungah ling, ling, singtang lama ten bang thei diak ding maw, khuapi lama ten bel thei khol lo ding inah. Kei bang tu laitaka ka tuah khak pen bang hiam cih ka khe taw na e. Mun khat na ceucau ahi ve. Na ceucau inah tua pen ding leng la na, tu leng la na, lum leng la na e. Hin tua pen hih Lai Siangtho ka sim ciang ka khe dan hi ding hi vaw ci kai ve. I pum sungah lingtang pen maw na den hi ven. Tua hi cianga nat dawn khawng na zel a, na veve a tawpna ciang ahi inah pumpi sungah lingtang mawk pen nak baih kei in cei cih pen ka lungsim ah hong om ei. Inah nung zani inah Nu Cing Khek inah pen hong meksak inah ging gapgap zezen inah nat la na inah a hianga nuam e. Hinah tua pen Pasian inah comfort hong heh nepna, hong hehpihna, hong lahzia pen tua dan hi ding hi vaw cih pen ka lungsim ah hong suak ceucau hi. Na si a hianga lah tun zing le thai a bang pen Nu Cing Khek na mani hong meksak kik sin aw va ci ding kei ven, na ka sak hak mate va pai kik ding inah tua pen Pasian ompihna pen tua dan hi ding hi cih pen i kei i natna tungtawna ka feel khat hi tua pen maw. I zong khial lo mai thei, khial mai thei thei khang inah a hiang inah tua dan hi. Kilakhe lo maw, hong kilakhiatsak hi lo, a hiang inah thuak zawhna hong kipia cihna hi. Tu laitak pen i Queensland ah, New South Wales lamah pen bang ahi a le Tropical Cyclone Alfred mate. Huihpi nung ziahziah Facebook Live tawh bang tawh na na en uh hia? Kei bang bel Facebook hoih man nawn kei nge tu lai maw. Ci se. Hong um lo, om pian inah. Khat veivei khoih e. Inah news bang ka zi inah TV nei kik ta ni, news kithei kei lua ci. Facebook en ve ka ci ven. Inah TV koih lo kai ciang ua. In news en leng huih nung ziahziah tua dana om e. Tui hual pipi khawng om e. Ai na. Inah tua laitaka pen naupang khat inah khua khong phelep zahzah cianga lau. Lau ding, lau inah tua pen a pan aklum ah kawi inah, lau kei o bawi, kei hi om hi ngei, nang tawh om ngei, ci inah va heh nem hen la, aklum ah kawi ding inah. Tua cih man inah pen tua huihpi a dai a, a huihpi dai tuan lo, guahpi dai tuan lo. Ai ve. Ai hang inah tua naupang inah pen a pa aklum ah a om ciang inah pen ama i launa bei e. Inah van ging mah ngaih mahmahte za lai e. Ai hang inah lau nawn lo hi. A pa ompihna pen muangzaw ahih man inah tua huihsia guahsia lauh in nei nawn lo hi. Hih naupang inah a pa anglum, a pa inah anglum ah a kawi, a thapiakna le amah tawh kinai den ahihna thu a theih mah bang inah Topa Pasian in a tate tuni a hong paite pen ei tawh kinai den ahihna pen hong theisak thakthak hen cih pen thungetna hi hen la. Late a lian 46, nambat 46 a neu 1 ah pen, Pasian pen i bukna le i thahatna hi a, haksat hunin hong huh pahpah pa hi hi, na ci hi. Hih den inah i Lai Siangtho en kik leng pen na khempeuh comfort, hong comfort, na khempeuh ah hong comfort ci a, hong hehpih hi ci a. Khenkhat ah hi inah, khenkhat ah hi lo ci dan lo. Huam nei, huam nei lo ci dan hi lo a. Na khempeuh huam hi ci pen a thaktakin thei leng ut ing ei. Verse 4-na ah. Tua Pasian in kote ah hong hehnepna mah tawh, kote in zong haksatna a thuak midangte ka hehnep theih nadingun, haksatna ka thuakna khempeuh ah amah in a hong hehnem hi ci. Paul lungsim puakzia ding na ngaihsun ngei uh hia? Hih Lai Siangtho na sim uh ciang. Lamdang e, zong etteh tak ahi ve. Bang hang inah ken hih bang tuak sese ka hia, mate. Bang hang inah kei tungah hih bang piang sese hia, cih lungsim nei vet lo e. Hih bang ka thuakna hang inah midang inah bang phattuamna ngah thei ding hiam ci. Self-centered lo, amah bek kingaihsun lo inah, midang inah hih tungtawn inah i bang phattuamna ngah thei ding hiam ci inah, mi khual, mi vei ahi ve. I thuakna pen bang a leh i experience ding Pasian in pen hong phalsak e. Haksatna pen maw, i experience tak cianga pen, tun ei mite na lai i gelh cianga pen, inntekte tawh a kibangin ah hong dahpih ung ci zel i ve, i aina le i lai gelh ngeina i ve. Ken pen maw, i tuak taktak kei le a kibanga dah thei hi lo hi ka ci e. Maw, kei ka nu in hong nuntakpih lai manin ah, nu in hong nutsiatte pen bang danin ah, i bangzah ta dahhuai hiam cih pen tel lo kai ve. Ka zi in ah Pasian thupha tawh hong nuntakpih lai manin ah, zi sunte i dahna pen ken telpih zo lo ding e. Ka telpih khat pen ka suaitawn uh, tua ka suaitawn uh maw, hong suaitawn thei hang mate. A tel lo khawng na om khak le cia, lunghimawh pian ni na. Hong pian ma pen, nau khatvei miscarriage, nau sia e. Nau sia in ah, nau hong siat cianga pen, zato khua va kipai in ah, a heartbeat khawng kingai ta e, kingai. Oi, om ei, a heartbeat om. Oi, cin. Mihing a suak khin a kingaihsun tai cianga, i ta nei khin a kingaihsun lo tai cianga, va kiansak zelin kal bangzah hiam kiciam cianga, a heartbeat, a heart rate niam luai hi ve aw cin. Va kiansak leuleu in ah, a heartbeat om nawn lo hong ci e. Tua cianga pen mumang khawng a man kei kai ve. Ka lawmnu kiang bangah, nungta lai ding hi ve aw, ka mumang in ah i nungta hong kici hi ve aw khawng ci. Ci dana, i tua dana i experience kei e. Tua cianga khatpeuh in ah, mi khatpeuh in ah hong nutsiat ciang maw, i kinaihpih luat hong nutsiat ciang maw, i mang khawng kisasa mai a ci uh pen, tua i ve, ci lian kai ve. Tel lian e. Tua dan tua kei leng tel lo ding e. Ahih manin ah tuni in ah pen i haksatna, i tuahnate pen, aw, midangte i theihsiam nading, midangte i khual theih nading a Pasian in hong tuaksak hi lo maw ci in ah ngaihsun thei in ah thuak siam leng pen i thuak dan pen zangkhai mahmah ding hi. In ah i tawp nading in ah, hua Kawlpau in hong gelh veng in ah, na sim thei uh hia? Makaite kiangah, hih na sim thei uh hia ka cih, kisim thei mah a khiatna thei lo ci in ah. Prism e, prism pen science ah mate, i sin ciat ahi ve maw? I sakhi tuihup hong kipian dan, hong pian dan mate. Hi in ah, a light in hong kap cianga pen tua prism hong khak lian cianga pen hih rainbow color pen hong pusuak e maw? Hih dan ka mitkha hih hong om ahih cianga pen kong lak in ah, haksatna i thuaknate mate, dahna i thuaknate zong ei tungah pen maw, bei lo ding in ah, hih bang in ah prism in ah light, white light khat bekbek pen color tampi a kapkiat bang in ah, mite hehnepna ah, mite haksatna pen en huh thei, panpih thei hi hang cih pen a gen nuam hi hang ei. Hi in ah haksatna i tuah ciang pen ei bek a puak ngeingai ding cih bang a Pasian in ah hong bawl, mihing pen hong bawl hi lo hi cih pen i thukhup nading hi hen la, tuni tak in ah ka thukhup taktak nading in ah, i bulletin na na sim uh leh, Nu Cing Khek in ah a nu thu a gelh tawh thukhupna nei uh ding. Ka nu pen Pasian a it mahmah khat hi a, nisimin Lai Siangtho sim le thunget a hahkat nu khat ahi hi. Leitung thu bek hi loin vantung dongah lam hong lak ahih manin thupi in manpha sa ing. Tua banah Topa in ka nu kum 89 dong cidamtakin hu hong kopsak ahih manin Topa min ka phat hi, ci-in ah a nu thu gelh lai ve. Tuni in ah hih munah hong pai mimal kim in ah, hiah i pi man mate, nu man a ci zong om in cin, i thu a tanu in ah, ahih kei leh a ta a tute in ah a gen bang in ah, ei tangthu hun khat ciang hong kisut ciang bang danin hong kisut tam mate, pi man a bang in ah a kigelh theih nading in ah, tua i nuntak sung in ah mate, i nuntak lai in ah pen hih bang i hih kei phial leh zong pen tua dan a nungta thei, kikhek thei hi hang cih pen ka thukhupna nading in ah hong gen nuam ing. I genkhiat Topa in ah mimal kim a dingin thupha hong piaksak ta hen.